Mai ka piʻina a ka lā i haʻehaʻe ai ka mole ʻolu o Lehua, aloha e nā hoa Kula Kāpaki i ʻākoakoa mai nei. A eia māua ʻo Lonoikuā, a ʻo wau kēia ʻo Kawehi me ka hui Kula Kāpaki. A nui ko māua hauʻoli e hui pū me ʻoukou. A e ʻoluʻolu, e hahai mai, e maliu mai i kēia haʻawina kēia lā. A e wehe ana kākou i kēia hālāwai me ka leo pule. A no laila, ʻo wau nō e pule wehe no kākou e hoʻomalu. E ko mākou Akua i loko o ka lani, mahalo no kēia wā i hiki ai iā mākou kāu mau poʻe keiki e hoʻomana iā ʻoe ma o ka noiʻi nowelo a me ka huli ʻana i nā puke hemolele a e hoʻonui ʻike. E ʻoluʻolu e noho pū me mākou a e pāhola mai i kou aloha a e kiaʻi a alakaʻi i ko mākou mau hana a pau. A no laila, a e ʻoluʻolu, e kākoʻo iā Lonoikuā iā ia e kaʻana ana i kēia haʻawina, hoʻokele ana i ka haʻawina o kēia lā i holo pono nā mea a pau. A eia hoʻi ko mākou leo pule e hāpai ana i mua ou ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa Iesū Kristo. ʻĀmene. Iā ʻoe, e Lonoikuā. E hiki nō, hiki nō. Mahalo a nui. Pehea mai nei ʻoukou nā poʻe e hoʻolohe mai ana? Maikaʻi anei? ʻAe, maikaʻi nō au. A ʻo ka haʻawina i kēia lā ʻano pili i nā mea e hana ʻia nei ma kēia au ma nā kūkulu ʻehā o ka honua nei. ʻAʻole kēia he mea hoʻohauʻoli i ka nānā aku. Akā ma hope mai e ʻike ana ʻoukou i ka hopena maikaʻi, ʻo ia hoʻi ka maluhia. No laila, e luʻu ana kākou i loko o kēia māhele 87, a pili nō hoʻi ke kaua weliweli nui o ʻAmelika kūloko. E, ua hoʻomaka, ʻaʻole wau ʻike i ka makahiki ponoʻī, akā ua hoʻomaka nō ma, ma kahi o nā 60 o ka 18 kenekulia, e. No laila, ʻo kēia kekahi wānana a ke kāula ʻo Iosepa Kamika, a ua hōʻike ʻia kēia mea o kēia wānana nei 30 a ʻoi makahiki ma mua o kēia kaua nui. No laila, e heluhelu pū kākou i, i kēia mau paukū. Noi haʻahaʻa aku wau iā Kawehi e heluhelu mai. He ʻoiaʻiʻo penei wahi a ka Haku e pili ana i nā kaua e hiki koke mai ana, e hoʻomaka ana ma ke kipi ʻana o Karolaina Hema a e pau ana ma ka make ʻana a me ka ʻehaʻeha loa ʻana o ka poʻe he nui. No ka mea, aia hoʻi, e kūʻē ana nā mokuʻāina o ka Hema i nā mokuʻāina o ka ʻĀkau, a e kāhea aku ana nā mokuʻāina o ka Hema i nā lāhui kanaka ʻē aʻe, ʻo ia hoʻi, ʻo ka lāhui kanaka o Beretania Nui kekahi me ia i kapa ʻia ai, a e kāhea aku ana nō hoʻi lākou i nā lāhui kanaka ʻē aku. Lāhui kanaka ʻē aku. I hiki ai iā lākou ke kaupale iā lākou iho mai nā lāhui kanaka ʻē aʻe, a pēlā auaneʻi e ninini ʻia aku ai ke kaua ma luna o nā lāhui kanaka a pau. Oh, mahalo a nui. No laila, e like me kaʻu i ʻōlelo ai, 30 makahiki ma mua pono o kēia kaua nui i wānana ʻia ai ke kāula o kākou ʻo Iosepa Kamika ʻōpio. A ʻo ka mea ʻāpiki iaʻu, ʻaʻole wau i kamaʻāina i kēia kaua kūloko, e. No laila, huli aku wau, ʻimi aku wau i kekahi mau haʻina inā ua pololei, a pololei ʻole. No laila, ua hōʻoiaʻiʻo ʻia kēia mau mea, ʻae, ua hoʻomaka nō ma ka hema. No ka mea, ua kaʻawale a mokuʻohana o ʻAmelika a ma ka ma nā mokupuni mokuʻāina ʻākau a hema. A pili nō hoʻi pili nō hoʻi i ka he aha kēlā? Ka hana kuapā ka ka hana kuapaʻa ʻo ia hoʻi ke kauā, e. A hana. kauā. Aia nō kekahi mau huaʻōlelo Hawaiʻi pili ana i kēia mea ʻo ka hana kauā, ʻo ia hoʻi kauā, kuapaʻa, a paʻaua, ʻo ia hoʻi ka paʻauaua. A nui, nui ʻino kēia, pili nō hoʻi i nā poʻe pāʻele o ʻAmelika i hoʻopaʻa ʻia e hana i, i nā mea like ʻole no ke kūkulu ʻia ʻana o kēia kēia aupuni o ʻAmelika. Ma luna hoʻi o nā paʻakua hoʻi o nā poʻe ʻApelika a me nā poʻe ʻōiwi o ʻAmelika nei. No laila, nui kuʻu mahalo i ke kāula ʻo Iosepa Kamika i ka hōʻike ʻana i nā poʻe hoano no kēia mea nui e hiki mai ana. No laila, ʻano weliweli, eh? No laila, ua hōʻoiaʻiʻo ʻia, ʻae, ua hana ʻia kēia kaua nui kūloko, a ua noi ʻia iā Pelekania nui e kōkua mai i ka ʻaoʻao hema. A ma lalo o ka Pelekikena ʻAberahama Linekone, ʻo ia hoʻi Abraham Lincoln, i lanakila ai ka ʻākau. Akā nui ʻino lehulehu nā poʻe i make i pepehi ʻia. No laila, e heluhelu mau kākou. A naʻu nō e heluhelu ma ka ʻeono, paukū ʻeono, a pēia ma ka pahi kaua a me ka hoʻokahe koko e kanikau ai nā kānaka o ka honua, ka wī, maʻi ahulau, hekili, uila weliweli, ʻōlapalapa. E hoʻomaopopo ai nā kānaka o ka honua i ka inaina a me ka ukiuki a me ka lima hoʻopaʻi o kekahi akua mana loa, a pau loa nā lāhui kanaka a pau i ka ʻānai ʻana i hoʻoholo ʻia. No laila, inā noʻonoʻo kākou no kēia manawa ʻānō, ua hiki mai, mai nei nō hoʻi kākou i ka hana like ʻana, eh? Kokoke nō i ke kaua nui. A e like me kēia mau mea i hōʻike ʻia ma neʻi nei, loaʻa ka wī, ka maʻi ahulau, ka ʻōlaʻi, ka hekili, uila weliweli, ke kai eʻe, nui ʻino, ʻaʻole hauʻoli, ʻeā? Ma ʻaneʻi, ʻōlelo ʻia, kanikau nā kānaka o ka honua, a pēia nō ka honua. Kanikau ai ka honua kekahi. No laila, e Kawehi, he, he wahine akamai ʻoe, naʻauao ʻoe i nā mea e hana ʻia nei ma kēia honua nei, ma nā lāhui kanaka like ʻole. No laila, noi aku wau iā ʻoe e hōʻike mai i kou manaʻo a pili nō hoʻi i kēia mau mea a kākou e ʻike nei ma ka honua. Pehea kou manaʻo, he pilina kou paha pehea e hoʻo hoʻolikelike ʻia e hoʻolikelike ʻia ai kēia mau paukū a kākou i heluhelu ai a me nā mea e e hana ʻia nei ma kēia honua nei? Pehea kou manaʻo? Um, iaʻu e lohe nei iā ʻoe e heluhelu a hāpai manaʻo no kēia, ua hiki ke ʻano ʻike i uh, i ka maʻi ahulau ʻeā, ʻakahi a ʻAe. hala kēlā wā ma kekahi ʻano mau nō i kēia manawa. ʻAe. A laila, ke ʻano o nā kai eʻe ma Hawaiʻi nei, nā ʻano ʻino um, o kēia wā, a ua hiki ke ʻike i kēia mau ʻano wānana, ʻeā, ka ʻōlelo ʻana a kāula ma ia wā e e ʻano hōʻike nei e hiki mai ana ke kēia mau wā wī a pili kēlā i ke ahi ma Maui paha a nā nā ʻano hihia e pā nui nei iā kākou. A no laila, ʻo kēia kekahi wā e noʻonoʻo maikaʻi kā mākou e hana nei a e hana me ka haʻahaʻa, hoʻomanaʻo i ke Akua i loko o nā mea a pau ʻoiai nui ka pohihihi, nui ka uh, ʻikepili like ʻole ma ke kūlelepaho, ma ka um. Nūhou, ʻeā, pehea kākou e wae i ka ʻoiaʻiʻo i kēia mau lā? A no laila, ʻo ke Akua Mana Loa ka lamakū, a ʻo kāna Keiki hiwahiwa Iesū Kristo ka mea e kōkua me ka ʻUhane Hemolele e e wae pono ai i kēia mau hihia, kēia mau mea pohihihi a ʻāpiki. Me ia, ʻaʻohe ʻāpiki, ua hiki nō ke ʻano hoʻomaopopo i ka mea kūpono. Mahalo a nui. ʻAe, mahalo a nui. E like me kāu ʻōlelo, hihia maoli kākou nā lāhui kanaka like ʻole a pau o kēia honua nei. A e like me kēia kiʻi ma neʻi, e, e pau ana ka honua i ke ahi. A i kuʻu manaʻo i ka wā e hiki hou mai ai ʻo Iēhova, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo, ka hoʻōla pānaʻi, e hoʻōla ʻia ai kākou e kona mana nui, e kona lima mani, mana, kona lima hoʻopaʻi. No laila, e, e pau ana kēia honua i ke ahi, ʻaʻole i ke ahi o ke kanaka, akā, i ke ahi o ka ʻUhane Hemolele. ʻŌlelo ʻia he papekiko hou ia. E? I ka wā a Noa i lana ai kona moku, ʻo ia ka wā i lana ai ke, ua luʻu, hoʻoluʻu ʻia kēia honua nei a pau i ka wai. No laila, e like me ke kanaka i ke komo ʻana i ke aupuni o ka lani, kona papekiko ʻia ʻana i loko o ka wai a me ke ahi. No laila, e hiki mai ana ka wā e loli ai ke ʻano o ka honua a pēia pū nā naʻau o kanaka, no ka mea, ʻo kēia manawa, pololei, luʻuluʻu nā naʻau o kanaka, ʻeā? Ma hea ka ka ʻoliʻoli a me ka hauʻoli o ka naʻau o nā kānaka? He aha kā kākou e hilinaʻi nei? Kala mai iaʻu ʻaʻole wau i hoʻopili pū i kekahi kiʻi ma ka ʻaoʻao. Akā, ʻo kēia ka ʻōlelo aʻoaʻo a ke Akua i kāna poʻe hoahānau o ka ʻekalesia ia manawa. A ʻōlelo ia, i pau ai ka piʻi ʻana mai o ka uē ʻana o ka poʻe hoʻāno, a me ke koko o ka poʻe hoʻāno, mai ka honua mai i loko o nā pepeiao o ka Haku ʻo Sabaota, i hoʻopaʻi ʻia ai ko lākou poʻe ʻenemi. No laila, e kāhea mau kākou, e ʻoi kāhea, ʻoi uē kākou i ke Akua no ka pono o kēia honua nei, o nā lāhui kanaka a pau o kēia honua nei, a inā pēlā, e hoʻopaʻi ʻia ana ko kākou mau poʻe ʻenemi. A makemake wau um, i kēia paukū ʻewalu, no ia mea, e kū ʻoukou ma nā wahi hemolele, a e hoʻonāueue ʻole ʻia, a hiki mai ka lā o ka Haku. No ka mea, aia hoʻi, e hiki koke mai ana ia, wahi a ka Haku. ʻĀmene. No laila, pehea kēia manaʻo, e kū ʻoukou ma nā wahi hemolele? Pehea kou manaʻo, e Kawehi? Noʻonoʻo wau i nā hale laʻa, E? no laila, nā wahi hemolele, um, mea nui e ʻimi i kēia mau wahi e kū ai a a kēlā manaʻo e a hoʻonāueue ʻole ʻia a hiki mai ka lā o ka Haku. No laila, loaʻa ana kekahi wā, a pehea kākou e kūpaʻa ma luna o nā wahi hemolele? A no laila, he wā ʻoliʻoli ma kekahi ʻano ma Hawaiʻi nei, ʻoiai ke kūkulu ʻia nei nā hale laʻa ma Maui, a he he mea hou ma Kona, a laila, um, kekahi hale laʻa hou aku ma Oʻahu. No laila, um, nui ka ka mea e ʻoliʻoli ai ke noʻonoʻo um, kākou i nā hale laʻa e kūkulu ʻia nei no ka poʻe o nā ʻailana. Mm. Um, no laila, hauʻoli wau. Um, ʻaʻole naʻe i pau kēlā kūkulu ʻia o nā hale, eia naʻe, um, ke kū ke hoʻoholomua ʻia nei ko ka ke Akua makemake ma kēia honua nei. Ma waho o nā ʻīnea, nā pōpilikia, mau ana kona kona hana. ʻAe. A. ʻAʻole hoʻopoina ʻia kēia mau ʻailana e ke Akua. ʻAe. Hoʻopakele ʻia, mālama ʻia kākou e kona lima aloha. No laila, pōmaikaʻi kākou i nā hale laʻa hou e hiki mai ana, ʻehā ka nui ma Hawaiʻi nei. Mahalo a nui kou hōʻike ʻana mai. Pehea ma waho aʻe o ka ka hale laʻa? Pili paha kēia i ka home? Pehea kou manaʻo, pili paha i ke ao ʻōlohelohe hiki iā kākou ke kūkulu i wahi hemolele? Pehea kou manaʻo? Pehea nā poʻe e hoʻolohe mai ana ʻaʻole lākou he mau lālā o ka ʻekalesia? He aha kēia mau mea o nā wahi hemolele? Uh, iā ʻoe hāpai nei i kēlā wahi nīnau, noʻonoʻo wau i kaʻu i ʻōlelo ai, kahi ʻōlelo aʻoaʻo i kaʻu keiki, you know, uh, e ulu ana ka mauʻu ma kahi āu e hānai ai i ka mauʻu, ʻeā? A no laila, aia iā kākou ka mana e kūkulu i nā wahi laʻa i loko o ko kākou hale ponoʻī, i loko o ko kākou naʻau, he ʻano hale laʻa ko kēia kino nei, ke ʻano o ka ʻai ʻana, ke ʻano o nā mea a kākou e nānā nei, e noiʻi nei, uh, nā pilina. No laila, nā wahi hemolele he mea aia paha nā kaona like ʻole e noʻonoʻo a kālailai ai, akā ʻo ia kekahi mea aʻu i manaʻo ai. Mahalo a nui. A ʻo kēia ka haʻawina a kākou, ʻaʻole kākou makaʻu. ʻŌlelo ʻia mai e Iēhova, mai makaʻu, mai kānālua, e nānā mau mai iaʻu. No laila, ʻo ia ke kia, ke kia kahi, ʻo ia ka hōkū paʻa o kākou ʻo Iesū Kristo. Ma kona inoa nō aʻu e hāʻawi aku ai i kēia manaʻo ma ka inoa o ka Haku Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a nui e Lonoikaʻa. ʻO kekahi manaʻo pani i kēia lā, ua lohe wau mai nā leo o nā ʻōpio e hāpai ana i ko lākou manaʻo no um, kēlā mea FSY no ka, no ka poʻe ʻōpio. A ke ʻike nei wau i ka hana nui o ka hale pule e paipai i nā ʻōpio no kēia wā. ʻOiai e like me kāu i ʻōlelo, he ʻano kauā kākou e ʻike nei ma kēia wā. So pehea kākou e uh, hume i ka malo hoʻokala i ka ihe a e kūpale mai nā pōʻino like ʻole o kēia ao. A no laila, ke nānā wau i nā ʻōpio, he wā paʻakikī kēia na lākou. Um, eia naʻe, nui koʻu. ʻO kākou kekahi, kā lākou, ko lākou mau mākua, ʻo kākou kekahi. E, he mau koa lākou, he mau ʻano pūʻali koa lākou. Um, Mai a poina ko lākou. Wahine e hānai kēlā mau koa ma loko o ka Puke a Molomona, e? ʻAe, nā makuahine, pololei, pololei. ʻO ʻoe, ʻo ʻoe nō ia. Akā, hauʻoli kēia wahi makuahine e lohe i ka ʻōlelo o nā ʻōpio me ka ka ʻiʻo o kā lākou e ʻōlelo nei no ke aloha i ko lākou haku a me ka mōhai aloha o, o Iesū. Um, he mea e hōʻoluʻolu ai ka naʻau e lohe i ko lākou aloha um, a hilinaʻi i ke Akua. Hōʻike ponoʻī, kūkulu ʻia ka hale pule ma ka ke kahua o Iesū. Maikaʻi. Kona, kona hala, hale pule. Eia hou aku, kala mai iaʻu. ʻAʻole wau i pau, ʻaʻole i pau iaʻu ka manaʻo. Akā, E. ʻakahi nō a pau ka, ka pule, nā hālāwai o ka hale pule i kēia lā Sābati. A noho wau ma ka hale pule no ka mea, ua ʻai nō hoʻi wau i ka pāʻina ma hope o ka hoʻokiʻe ʻana i ka ʻai. A pau ka ʻai ʻana, hele wau i loko o kēia lumi nei, pule aku wau i ke Akua, a hoʻomaopopo wau i ka wā i kau ai nā lima o ke kahuna ma luna oʻu a hoʻopōmaikaʻi au i ka palapala o ka makua aliʻi, eh, ka patriarchal blessing. A ua komo ka ʻUhane Hemolele i loko oʻu, a manaʻo wau, ua lilo kēia wahi nei i, i wahi hemolele noʻu. A inā ʻo wau hoʻokahi, he wahi hemolele nō ia. Akā pehea nā hoahānau a pau e hele mai i kēia hale nei e hoʻomana i ke Akua, i lohe ai ko lākou mau naʻau i ka leo hāwanawana o ka ʻUhane Hemolele? Hoʻolilo ʻia kēia wahi i wahi hemolele, eh? No laila, e hoʻomau aku kākou, e pule mau kākou i ke Akua, ʻaʻole a hāʻawi pio. ʻAe, ʻaʻole hāʻawi pio. E hoʻomana mau kākou i ka Haku a, a me ko kākou Makua i loko o ka lani. ʻAe. A lilo nō hoʻi kēia wahi i hemolele, a e like me kāu ʻōlelo ko kākou mau kino, wahi manaʻo, naʻau i wahi hemolele. Mahalo a nui. Mahalo iā ʻoe. ʻAe, a no laila, me kēia mau manaʻo e pani ai kākou i kēia hālāwai, a no laila, e Lono, e ʻoluʻolu, e pule pani no kākou. E hoʻomalu kākou. ʻAuhea ʻoe e ka Haku, ka Makua mau loa, eia nō hoʻi māua ʻo Kawehi i ka panina, ka hopena o kēia hālāwai nei, kēia haʻawina nei i ka mahalo no nā mea āu i hōʻike mai ai kāu mau poʻe keiki iā mākou. Mahalo a nui e ke Akua no kou hoʻopakele ʻana mai iā mākou mai ka ʻino o ke kaua a i pau ai nō hoʻi ke kaua i loko o ko mākou mau hale, nā hoka, nā ka home, ke kaiāulu. E ʻoluʻolu ke Akua e hoʻopā mai i ko kākou, ko mākou mau naʻau me kou aloha nui a me kou lokomaikaʻi. Ua pōmaikaʻi nō hoʻi mākou ma Hawaiʻi a, a puni o Hawaiʻi nei, Hawaiʻi pae ʻāina, i ke kūkulu ʻia ʻana i ʻehā mau hale laʻa a me ka leo hohōhia mākou e e mililani aku nei i kou inoa. No laila, e ke Akua, e ʻoluʻolu e, e hoʻomalu, e hoʻopōmaikaʻi i nā poʻe ʻōpio, kāu mau poʻe koa o kēia au, i holo pono lākou, e hilinaʻi mau iā ʻoe a me nā pōmaikaʻi a me nā ʻōlelo paʻa āu i hāʻawi mai ai iā mākou. Eia kā mākou leo pule nei me ka haʻahaʻa ma ka inoa o kākou Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene, a hui hou kākou. ʻAe, a hui hou. Ke Akua pū.